بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. O maremu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O wa Alla tigana, a ke Alla do tiganne su ko humanten nan xawa. O wa neema do kisiye muruna maxa, a na gabondo annabi ɲimmen kamma fare Muhammad. A di dunkonu, a di kapallemo, a do sere su ga toki do faren killen ŋa. O wa murunu Allahu subhanahu wa ta'ala maxa, a no kahu faren jaman ŋa. O wa murunu Alla maxa, a na xeeri ɲaŋo dangani duna a do alqiyama. O wa murunu Alla maxa ganno lagarun sirondi. O maremu, Darul Qur'an wal Hadith, o ra daxa ke dunken su ko humanten kuɲi, na hata daxan xirisun ŋa, a do daxan xidimandano, a do daxan tirinkandana ɲugonda yaxare, na likiɲe daxan tuwanon su ko humanten ŋa, o ra su su ko humanten kuɲi, o wa Alla ɲaagana, Alla ga na xeeri ɲo su ko humanten dangani. O maremu, o ɲi sehene Makka laxawa sehene ɲa kamma, o xo wa duguta ke ŋa fare sallallahu alayhi wa sallam, gera ga giri Madina moxo be mbe, maxa kiɲene Makka, gollu be mbe no ga ɲa, gajangi ke ga dangi moxo be mbe, o ra ken ka ti kumpo baraxatun ŋa, a ro ni toxo haqilundi. O maremu biran be fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga da Makka danke gajange dabari na Makka da xiri ŋa sa, Makka ga ɲa silaminun xallen ŋa. Biran be Arabin xabilanu be mbenu ga Makka tatirandebun ŋa, i ga Makka tintoyen di, jagantaxu be mbe ga ɲi maxa, sagoye be ga ɲi maxa kati silamaxun ŋa, a wa xo i ken sollen ga xoseya. Bari, i ku ɲa simmana fare sallallahu alayhi wa sallam, a di i kapalle muku sembe ma kiɲe, nanti mi ga kati Makkan kondaŋani, Quraysigan kondaŋani. Biran be ga ra ŋari nanti, Quraysigan kon su ko humanten ŋa i duŋe, nanti i kullantaxa sikki silamaxun kane, ke ɲa sabu yi, Arabin xawloni ku soxa ko humanten ŋa xoyi, a su ko humanten ŋa i ga sagi halle. Xumi mege sere mbe noxondi, an da toxan noxondi, an lantaxa bangandini. Maganta, a bila ɲogo ɲono ŋa, kube mbenu kawanten ga duyi moxo buruburu. I soxunten gi duyi gajangen karan ŋa, a gi maxa nanti, silamin la Makkan ko ɲa ŋa yogo aw ku. I ga na kiɲo kuyi, i na su nanti gajanga no no ku be ti Makkan ko ŋa. Ku ŋa ni ko Hawazinin qabilanu, a do Saqifi qabila. Ke ɲa sabu yi, biran be Hawazini ŋa ga mugu nanti, Alla fare sallallahu alayhi wa sallam, a da Makka raqqen ŋa sa, Makkankon duŋe faren daŋani, sallallahu alayhi wa sallam. Ken ŋa ɲa, Hawazin qabila ŋa i da me ŋallen dabari. Nanti na maxa duŋe faren daŋani. I na maxa duŋe silaminun daŋani. I ni moxon sorondi, i nan daga silaminun gaja, i nan daga xini silaminun ŋa, katti silaminun ga den xini kun ŋa i kanundi. Ke an xili nanti Hunayni gajaŋe. Ke ani Hunayni gajaŋe. Ken ŋa ɲa, i kahu ken ŋa ni Hawazin qabila ŋa, Saqifi qabilan sususu ko humante. A su gino na kahu Hawazin nu ŋa ke xibare di. Kuma magani Nasr qabila ŋa, a do Jusham qabilan su ko humanten xadi gajaŋanon bagandi, nan daga kahu Hawazin ŋun ko ŋa i gajaŋe xibaren di. Kuma be gani Sa'ad ibn Bakri, a do soro ɲogon na mugiri Bani Hilal qabilan di, kun soro bucunnu ayi, kun xali kahiya ni dema gajaŋe ke xibaren ŋa. Yon xa ke gajaŋe, Xo min be ga ni Qais Ailan, i kun soro Maliki gadanŋe. Wa Hawazin ɲimme xabilan di, soro ɲugo ɲi no ŋa, kun ta ximma ŋa gadanŋe ke di. Xo Ka'b a do Kilab, kun ta ximma ŋa gadanŋe ke di, i kun ma ri gadanŋe ke xurayen di. Ken ŋa ɲa, soro tara ɲi no ŋa, humbe mbenu ga mari. Humbe me ga ni Bani Jushaminko ŋa, i kun soro ɲugo ɲi no ŋa. I soro xoore wo ɲi no ŋa, ken toxo ni Durayd ibn Simma, a ken ɲi xilisi xoore ya, Durayd ibn Simma. Ken ni xilisi ya yi, a da ɲi a xaso. Yonxa, a kutten toxo, gajaŋen pa xarlanu be menu ga ɲi ya. Bari sere a ni a tuyinte ni ti gajaŋen ŋa, a da gajaŋ xoron dabari. I gu sage ɲa ni, i gu sire ɲa ni, gajaŋen pero ŋa maxa. Ken da ke kota ya, ken ɲi jama ke di, ken da ya xaso a ra nta gajaŋa, yo xa di hero ŋa yala ŋa. Sere a ni i soxunte ŋa yi, nanti gajaŋen ŋa, ken peron po gabe ya maxa, na sabu ɲa, i ga ɲa tutu min be nan xaso. Xo me ga ni Saqifi ya, xilisi xoro hilli ɲi kun xadi, do jama ke batten ŋa. Ku min be ga ni Ahlaf nu ŋa, Talib ibn al-Aswad ibn Mas'ud ibn Mut'ib ibn Mu'attib, a ken ɲi no jama ke batten ŋa. Bani Malik qabila, ho ɲi no, a ken toxo ɲi Zul Khimari, a ken xa ɲi xilisu be menu ga ɲi jama ke di, nangiri ke qabila di. Subai' ibn al-Haris, a ken xa ɲi do jama ke batten ŋa. A di i axi, ken ga ni Ahmar ibn al-Haris, kun su ko mante ɲi, e do jama ke batten ŋa, xo xilisu xorono gajaŋen karan ŋa. Yonxa, i ga da hinŋa, i ga da hin xilisa, gajaŋen xilisi, xilisa on kisere be ke be me a su xilisi xoro xoren ŋa, ken ɲa Malik bin Awfi an-Nasri. Malik bin Awfi an-Nasri, i da gajaŋe ke, ke kota gajaŋe, ken ga ni Hunayni gajaŋe ŋa, i da gajaŋen kananta xo xoro xoren ŋa tuna kina ken ɲa yi, ken ga ni Hunayni gajaŋe ke tubaren ŋa. Biran be, fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga di moxon sorondi, a biran be, a ga di jonkoyi Hawazini ŋa, kene Hawazini ŋo ga di moxon sorondi, wa mulla ni jonkoyi Alla fare ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. Ke waxati, biran be Hawazini ko moxon ga siro, i ga tini ga bakatani, ke me gajaŋe ke xilisen ŋa, ken ga ni Malik ibn Awfi ya, a da mani ya, a da mani dabari yere. A daga gajaŋano ku, i deben su ka, deben su su, a da deben su a bagandi. Yaxaru, a do lemunu, a do naburu, a da su a xatana nte gajaŋan ŋa. Yaxarun do lemunu, jaxon do sugun do nanun do haru, a da su a xata, a da su ko mante do dome gajaŋan ŋa. Li na li na li, mi ga ni yanqa, dingira be a xilli nanti Awtas. Awtas, a ken ni lamba laqqe yogo ay, lamba noxo yogo a ni, a ga Hawazin dingiran do Makka naxa. Ken biren ŋa, i giri taxu dingiran ŋa, ni moxon soro nanti a tele gajaŋen dabari, wa i ri na li na li, mi ga ni kiɲe ken dingire. I ga kiɲe no ŋa, soro su ko manten da meɲi. Ken da ɲi, Durayd ibn Simma, a ken ŋa ro soro ku batten ŋa, yo a ke kota yi a ɲi tilli seɲe di. Awa ɲogomen kamma, a na tilli seɲa noxondi, ken da ɲi wara ko moxo me, ken da ɲi a xaso, i wa a ɲogome ke giye suntayi. Biran be soron ga yanqa, ken lamba noxo di, ken biran ŋa, a ti soron dangani, a ga haxa kiɲe min naxa, o kiɲe min ne sasa. I ta dangani, o haxa kiɲe Awtasi lambe ɲe. Ken biran ŋa, o ga yanqa noxo me sasa, o hay Awtasi dingira kiyayi. Gajaŋa na ɲani, an ga na konta na watu ga noxu bembe. Iyo. A ga na tu, an ga na gunne ke toxon ga tanni, ay me a gunne ke moxon su famunu. A ga tirina nan to na min na i ti yere ni Awtasi, wa kiɲe Awtasi dingira ɲe. Ken ŋa ɲa, Durayd ibn Simma, a di xanne toxo nanti, tare tare. Yere ni noxu sire ay gajaŋen dangane. Sinke, an ga mulla sinnan pese gajaŋen ŋa. Ken noxu sire ɲa ni ken noxu na ga yanqa noxu be, a ga noxu sire kita. Noxu ken noxu ayi, A heti nanti noqu xoto xoto xote ɲa ni, gide n ga ri, an ga tini silla nta wuru nan ta hisine. Noqu xa heti, an ga tini a xanante ɲa ni, seyi ŋa ɲa ni, sinta n ga yanqana di. Yele ke, a wa noqu sire kita noqu yembe, gajaŋe linŋono a ke di, noqu yembe, a wa gajaŋe ɲa ta xa sago ŋa, ken ni, ken noqu ni ke ɲa yi. Donc, a yille xanne toxo xa di, a ti, mani xa ɲaxa. Mani xa n sigi n toro n ga ɲogomon xannen di, a do harun xasa xanne, a do lona mutinu ŋu xanne, a do sugun xasa xanne. Mani xa ɲa n toro n ga kusu ko manten di kundu. Ken ŋa ɲa i ti, awa, Malik bun Awf yan de, o ga bakka, a da soron bagandi. A ti gajaŋa nan bogu. A ma xenpe ken ŋa, a da be su ko manten na buren su xata dan batten ŋa. Na ɲaxarun da lemun su ko manten bagandi, ta su ko manten na lan batten ŋa. A ma ho to ga debe, a de deben dura gondiya. Tire su ga bogu ke kota yi, a ta n da na buren su n bogu, an da lemun su n bogu, an da ɲaxarun su n bogu, ken biren ŋa yaxaren maxa toxo deben di, deben maxa toxo no ŋa, ewa, ke moxo wa ni, na buren maxa toxo no. Ken ŋa ɲa, a ti na xiri. Malik bun Awf ri katta yi. A ta dangani, aha, Maliki, mani xa ɲa? A ga yite wa Maliki hay sikki, ke yani Maliki. A ti Maliki, an da mani xa ɲa kundu? An ke ɲa soro n xirisun ŋa. I da ɲa xirisen ŋa. Yo, an ga ke golle be dabaro ŋa ke hamu de. Gajallan ŋa. Na limana musunun bagandi kunna li gajallan ŋa. Na yaxarun bagandi kunna li gajallan ŋa. Na dabarun xata du batte ŋa, an ke xata li gajallan ɲi. An ke na ke golle xa de, kuma ke hamu de. Ke na golle an ke maxa kundu. Awa, lenki kota gana ya kota yi, o ga manu kota be men ŋalla, a yaxe ko dangani. Mani sigi, n toro n ga dabanu xasa xannen di din o batten ŋa, a do lemunu, a do yaxaru. Ko gadi mana gajalle ke sasa. Ken ŋa ɲa, Malik ibn Awf ti Durayd ibn Simma dangani, awa, n ke ken da i su ko manten bagandiya. Gati soro nan bogu, n di naburun bagandi, n da lemunun bagandi, n da yaxarun bagandi. A ta n da ɲa maniya. A ti n da ɲa, sere su gajaŋa su ga no ŋa, na ɲaxen da lemmen sigindi an palle. An naburun ŋa tokki nukun ŋa. Sasa, na ti gajaŋa ke dangani. Awa, an ga naxanen sitini an ɲaxaren da lemmun pampalle. An na gajaŋa da warti butte ŋa, ken ga he. An ga na wuru, wallahi, wal lemmen da ɲaxaren da gani da teli ɲana komo ŋa. An ga na wuru, an naburun payke, i wa bosina ŋa, i wa tella ɲi xallen ŋa. Sere tunto dungene, gajaŋen noxondi, an ɲaxen ŋa sikkan palle kan ŋa wurunu. Sere tunto dungene, gajaŋen noxondi, an lemmen ŋa hanaman tan ŋa wuruna ken toxo. Wa sere tunto dungene, an me yugo ni sigi, ti wan xalisin bosina ŋa battendi, an ga wurunu na ken toxo. I bugumana ni ke, ndi bagando ke a batten. Ken ŋa ɲa, Durayd ibn Simma, a xiribe Malik ibn Awfi. A ti an ken ke, wallahi an ken ni jaxanda ganani. An ken ta ho hotu. An ken ni jaxanda ganani ta. ثم قال: راعي ضأن والله. Wallahi, n jaxanda ganani. N nan tirni, sere be ga na se ga ntan dangani. Yala, mani la na kin kamanen sigindini. A ga na ya ga bugu a so wonte ga nta a ga gajaŋen ŋa. Yala, na burundo ho ɲalla na a kunde mana ta a kun ŋa siki soron kani. Kun kun sigiranta ke di. A ga na yi xa, nanti tonŋu ya ra gajaŋen ŋa. Kuri manantay, ken hinu kilu so ga me xawa na lisiya. Yonka, an nan naburun bagandi, an nan ɲaxarun bagandi, na limunun bagandi, an ga na xose. Urumo nta ma ina sino kome, ina soro gana de. Kenan golle ke masiro. An ga kinke in paxari qabila ɲaxundi ya ta. Gajaŋe ɲani o ra wa gaɲe o ra perdi. Yogo o na perdi yaxarun jondi, lemunun jondi. Patele ke laxam min na xay. An golle ke masiro, fiyo, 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 golle ke masiro. Golle ke masiro. Wa huma mi xa saxa ken kamma xadi. A ti, ewa, an na filisen yo, an na ke golle ken baane ma siro. Golle ke ma siro. Wa ken baane xa, himira saxa ken kamma. Ume me ga ni ke qabila, ke ga ni Ka'b qabila ŋa, a do Kilab. I na minni. Ume kun ga dangano, ngimmi xibaare mugu. I ga dangano ran batte ŋa, minta ran batte ŋa. A ti, i ta dangani, Ka'b do Kilab kun ga dangano mari. Ken ɲa ti, غاب الحد والجد. Ku be menu ga mari, sabu en daga na xa toxo. Ku qabilanu hilli soro ma ŋara daga batte ŋa. Sabu en mari. Sagoy, a do duduxote, ka hantuye nu ku qabilanu hilli yi. A kun ta ko tere gajalla ŋa. A kun ku Makka na me famu mugu daga batte ŋa. A golle ma gem. Yo, xa ŋa ke be ko na ga dangani. A ga ni nanti lenki kota gena kota ye, kota be mbe o ga durontaxun kitta. O ga kammun kitta silaminun kamma. Ka'bu do Kilab ma toxo halle. Yo, xa nke ma ke hi daga moxon fam. Nke ma ke ham. So ni a da kun tirindi. A ti a kun xaw. Mani siga xa ga ma ɲa xo Ka'bu do Kilab ɲa xa sun komande nan bante. A xa mari gajanke. Ke gajan dari ngonde. A kunŋa ti na, a kunŋa ti be do xoto dabarni. Gajaŋana xoro ma ŋara daga batte ŋa. Ke gajaŋa ntali ŋono. Man na xa su ga ma ɲa xo ke moxo. A xa bante. A di jonko tano xay. A ti kun dangani, a kun xa qabila ke wo. A xa gajaŋana xoro nu kondo konu, konu li. I ti a dangani, Amru bun Amir a do batte ŋa. A do Awf bun Amiri, i soro di so a do batte ŋa. A ti kun jaxalle muɲa. فذلك الجذعان. Kun na xo jaxalle muɲa, jaxalle me a ta takkindini. I nda ti takkinden na ngiri jaxondo me na xa jaxalle me takken takken. A kuma kun jaxalle ku takken takken ke jan xoti ni. Islaminun bay sembe be puissance be ga kun ŋa. Amru do Awfu, kun ga dan, kun siga sun takedi. A ti, Amru do Awfu, لا ينفعان ولا يضران. Ku gonu riye, ma de tora way de. Yo ga na hakantay. De jama ke gabonde a ta, yo ga na hasunta kuy kuranta ho ɲana ki gajaŋedi. Ken ni, Durayd bin Simma ha xarla ŋa, gajaŋe daga moxo ni kati gajaŋe ga jopen. Ken palle, a ti Maliki, amma golli sire ɲa de. Amma golli sire ɲa few, few, few. Be an be, an ga daga qabila ŋa, qabilan sembe, qabila ɲimme su ko humante, na ke ɲa bagandi, na la sigindi sinun jondo me naxa ni. O qabila, an qabilan suwa bagandi. A yaxaren da lemine. A na bure, a gajaŋano gajanbali, na su bagandi na lakini sigumuwa, ke golle ma gemu de. Silaminun sigumun na li. An ken noxu nta deben su a bagandi, gana ku kundu kari, i nta xa su ɲumandu bane, an golle ke ma gemu. Ŋa ke be konnan dangani, soro ku sagandi. Yaxaru ku lemunu, kun be ni gajaŋanoyi, kun sagandi. An ga ni sagandi, an na dagi wara noxu, noxu be me sere ga nta keniya. متمنع بلادهم. An na dagi wara debendi. Noxu be mbe, hari gajaŋanu kun ga na kara, yaxaru kun wulla wa kisini moxo be mbe, a do lemunu, daga ke ɲa heran kutu. Wa an na dagi xali ha soro xoro ŋa ku mbenu. Hari gajaŋa na xoro, i xali hanga ragene, daga kisini moxo be mbe. Ke ŋa na ya, ثم القصبة, Gina kuruba gumu, an wa di soro, an ke ɲimme na anu gajaŋano nari, على متون الخيل, an sinun ka, maxa ra sinun nari gaja yere, yeni gaja lenye, ya ga do lenye de hete de. Ke ŋa na ɲa, geli Alla ga na ndema, an ga katina silaminun ni, an ga katini xoso, awa, i na ri dan batte ŋa, i na ri an dema. Yaxarun do lemunu, i kuna ɲaxale ɲa mulla, i na ra ɲa ɲaxa ŋa maxa, i na ra dira dan batte ŋa. Ken ni an ga na kammun kita, an ga na wale ŋutu. Yonka, gajaŋe ɲeni. An ga na bona maxa. Islami yonga dan ni, gajaŋe bona maxa. Awa, kenke. O ku minna to kan palle. An na boy gadan kore. Ona kun sorogo. Kinnan xa ke mo wal. An ga na kane kita. An ga katina islaminun ni. An ga da Muhammadun ni. Ken ga na yaxarun lemunu. Kunna ɲaxale ɲa mulla, i na ri bugu, i na ɲaxa ŋa dan batte ŋa na liŋo nan kitendi. Yonka. A ga na bona maxa ga. Islaminun ŋa, an ga kuntu islami ga katina ni. O kunda to kan palle. An kore ke da an na bure. O kuna kun soro kan palle. Donc, an na lo su wala gajaŋen kurendi. I ga woni hakarla beti ken ŋa. Ken ŋa ɲa, Malik bun Awfi, a xandun xotaxu, Durayd bun Simma maxa. A ti, "Wallahi la af'al." N kuna ti Alla nta ɲaana. Nanti na yaxaru kudo lemunu sagandi. Wallahi nti sagandi. A su toxo ga jalla ke a yere. A kun kotanun dangi. Kota yogo dangan ki ngani gajanga ya lenki hiti. An xaso, an pakaren xoro, a kun toxo sasa hinuku hamunu. Voilà. O ku a ke waxati be, a kun ta a ke waxati hamunu. A ni ganni a famunu. Yo xa sasa, a kun pakarlen ta de ku xibaren da xadi. Bari a kun xatin dangi. Na kuna ti Alla, "La tuti'annani ya ma'shara Hawazin." Hawazin. Na kuna ti Alla, ga na in ke ga na xirisen ŋa lenki kota ke. Maxa ga ɲa mal xanne lega ke hidi. Wallahi. Sire su ɲa mal xanne ntara ga ni yere, nga hiti, nga ti moxo ke, maxa tuxu ɲa xanne ŋa. Ken ga he xa, nan ke tamme be haye kuna ya ngey. Na tamme ke sigindi, na ɲa ni noxo ke suha, na du kutu same kamme, tamme ke na sigindi, na dus yanqandi a kamma, ani noxo ke boto, na boti n xoron xoten ŋa. Ken biren ŋa, n ke ken ta ɲa, nan taxani n ke kuta. N ke ɲi ga yara baten ŋa, wallahi ɲi men du karne sa, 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 sa kunu. I su xa watu, a ga na ti wa ɲaana, wa ɲaana. Yonka, Malik ibn Auf ke, ho ho ga ma ya dinga dangani ken na soron nanti wa, Durayd ibn Simma yugo xasedi, hakarla dagana. Nanti ken ɲa toxon nan konni ki gajaŋe plate, ki gajaŋe tracé moxondi. Nanti gajaŋe dabari moxo. Nanti Durayd ibn Simma toxon nan konni kendi, ke a ma gemay. A ta nta ɲaana. Ken ga ɲa, Hawazinun konti, awa, sasa ke, o dan de ma xannen laga Malik, an ga ti moxo ke be su, an ga ti moxo su o ti ke, bala ɲa ni xisen ŋa, an ga ti moxo su o diŋe ken ŋa. Ken ga ɲa, Durayd bun Samma di xannen toxo, awa, ti lenki xanu kota yi, n xo ni masere yi, yo xa ma ɲi n palle. Iyo. Lenki gajaŋe, masere de, yo xa ma ɲi n palle xa. Ken ga ɲa, a di xannen toxo. Ma gajaŋe n pa ɲaana moxo ke be n be di, a ma gema ken ŋa. A xa yimme maxa, i kun ga gajaŋe ɲa moxo be, i haxa di kitten kini, ken biren ŋa hala kene. I yaxarun do lemunun di naburun su a hala kini do me ta baane. A ti masere yi. Yo xa ma ɲi n palle xa. Bari, an xabilan su ga toxo humen be di, an baane na ta baka ken di. A ti, "Ya laytani fiha jaza, akhubbu fiha wa ada, aqudu wa atfa az-zama, ka'annaha shatu sada." A da ke suge kun. A ti n da na ta. Lenki kota ke ga na ɲini, n da ga sigira hasirono ke di. He. N da na ta lenki kota ke na ɲi, n da gin sigiran sirono. An xa na ɲi lenki kota nga sikintanun kanba, sembe ŋindi. Wallahi. Ken ga na ɲa, akhubbu fiha wa ada. Na jugan juga gajaŋe ke noxon di, na tere, na ɲoko ɲoko gajaŋe ke noxon di, na kaba kungoy soron ŋa. Ken ga na ɲa, na siti sigon kamma, ke be n be xoken ga saxa da batten ŋa, ke be n be xaɲinten siginten ga ni. Na boxonde ɲa, xo sugu lemme nga rono boxe ndu moxo be ga dangini. Silaminu ku jama, na kaba kungoy soron ŋa yonka. An ga ta nga direne, xaso na ti taxu. Yo, n da na ta xoni, lenki kota ke na ɲi, n ga sikkintanun kamma, nan kati na kaba kunkoyi soron ŋa. Yonka, Maliki da, a da kontondi. A tanke ni waxate ɲi, an kotanun dangi. Lenki xalle ke no ku xalle ɲi. Amare mu. Ken moxo di, Malik bun Auf, a di soron bagandi. Soro ku be n benu, a ti, a ga ti n daga hinu ɲaxe muri kane. Silaminun ga moxo be di n daga ke ɲaxe muru. Aw silaminun ga alhala be di n daga ke ɲaxe muru. I nan daga, i do xibaare na katiya. Soro ku daga xibaare ɲaxe muru, silaminun ga moxo be n be, nan le xibaaren ka danŋa. I ga ri ni waxati be, ken na ɲi josinto ɲani, kutte su nta xiya. Hara ni sifi i siginte ŋa na tun nanti ku kungu, kutte su nta xa ku. Ken na ɲi kanu i jotinto ɲa li kati Malikiya. A ga ti mani xa ɲaxa. E ya kun daga xibari ya ga muri ya kun ɲime kun da kanu na ɲa kere. Ken ni man nano. A, i ti o ku da si xullu gumu ŋari. Gadangano. I ga si xullu si dungun kama, si jibun kama. A, o ga ke mbe xoni ŋari, a ne kuɲa islaminu kuyi. A ga ne kuɲa islaminu gadangano ŋa. A ga ke mbe ŋari ken xoni na seren je nkanu na de. Wala ku minu ŋari. A ga na tu kun islaminu gadangano ya kullu ko gada su. Golle kama gim hanana. Ayi. Ke digame konŋe ma gimu Malikiya. An ga na xibaari ya ga muri, a ni xibaari ɲa ga siri ɲa koni. Yo ga kuri an ke gara ke ku me ga kanu moxo be me hanana. An ga dangana xa kana ŋa tanni an paxlen taxundi. Ke digame ma gimu Malikiya. Yo xa a ɲaana kan moxo. An ga na seren ke, a ni ha jabun ke ɲa ŋa de. Basi. Fare sallallahu alayhi wa sallam. A ken xaru moxo sunu de ŋa me sallallahu alayhi wa sallam. A da ɲi da xibaarun ke ndi fare ŋa nanti hunu ga ni Hawazinun ku ŋa konno ŋa i di moxon sorondi, i di jonko i kati Makka yi. Ya more na li faren gaja sallallahu alayhi wa sallam. Ken ŋa ɲa faren xa sire bagandi. Sere me ga telle xibaare ɲaxe muru, na le xibaare ke yaxa kullen ki dangani. Ken ɲa koyi, ken ɲa Aba Hadrad yayi. Aba Hadrad al-Aslami, radiyallahu anhu, faren da ken ɲa xey ke kotayi, ti a nan daga Hawazinun ku banŋun ŋa, an daga de maga lo sorondi. An daga, a na du ɲaxami di, a na taxi do me naxa, a na wucce ɲa no ŋa, a ni xibaaru ku yaxe muru, maga na hiki haqiqan kita. Ken palle, a na ri a yaxe kidangani. I wo ke bogu nan daga faren pare ke sallallahu alayhi wa sallam. A daga i do me naxa na hucce taxu no ŋa, maga xibaare ke yaxa siren kita, ken biren ŋa, a ri kati Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Sibitin kota, kinga gemu mina xaso a tumu. Fare de Madina sina segundi. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a di moxon sorondi, nan bugu Makka, ni jonkoyi Hawaziniya, kinga ni Hunayni gajaŋen ŋa keta. A gemu sibitin kota, faren bakken gemu sibitin kota ne. Ken da ɲa a ri Makka, a bita 19. Makka laxa wase. Faren na lo Makka na gajaŋen dabari, a bita 19 ɲa ni, a ga bon na ke gajaŋ bane xa dabari, kinga ni Hunayni gajaŋen ŋa. Faren ŋa baka ke kota yi, ken da ni 12000 gajaŋa na do faren batten ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. 10000 gajaŋa na, a ga kun giri Madina na li Makka laxa waseyen dabari. 2000, kun kite Makka yimme ga laxa wase keta, silami me kite no ŋa, gajaŋa me benu kite no ŋa. A do Arabi benu ga tinde ke no ŋa, humi benu ga mulle nka silami no ŋa, kun ɲa mbogu 2000 nan ka 10000 ya, a ɲa 12000 yi. Ken ŋa ɲa, fare sallallahu alayhi wa sallam a bugu. Yonka da ɲi suru kumbo humi menu ga ma dana ro dina ke 2000 ken xa gebe ɲi ra batten ŋa. Faren ŋa baka ke kota yi, a daga mexendoro ke, a daga kame mexendoro ke, a di i gede ɲoken timmante, kame mexendoro ke hajunga gede ɲoke bembe, a daga ke loxo, i ke maxa kinga ni Umayyata, Safwan bun Umayya. A daga ke loxo Safwan bun Umayya maxa, a da ke loxo, a da ken daga dome gajalla ke, me kame mexendoro ke, a di gede ɲoke. Faren ŋa baka ke kota yi, kun ga ni Ittab bin Usayd, a da ken ɲa toxo i halle Makka. A da Makka ɲa toxo Makka xibaru toxo ken ɲa maxa, nanti ken na korosi dabari kati garini. Fare sallallahu alayhi wa sallam a bugu. A ga ti ɲa baka, ken da ɲi betiyen kiɲe. Ken da ɲi betiyen kiɲe. Faren ga ti ɲa baka ta ni sigume gori. A wugunte li na li kati Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. A ti faren da ŋa ni, awa n ke ri yo xa n da kabaku ŋari, n da kabaku yogo ŋari killen di. Faren ti sallallahu alayhi wa sallam, aha, an da mani ŋari? A ti n ke wani daga, yo xa n ga ra ke be me ŋari, ken ni ya, Hawazininko, i bugu. A na xo a su, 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 a ga bugu, ho, ho ma toxo halle. A su an bugu dome. Hari i yaxaru, hari i naburu, a su i A ti ke da kaba ko. A ti an da mani xa ŋari. A ti ke me ŋari killen ni ken ni Hawazinunko. I bugu a su an bugu domi. Hari yaxaru. Hari na buru, da bano, i da su an bugu domi. Ken ŋa ɲa, fare sallallahu alayhi wa sallam a muɲe. A ti ken ŋen pay laga laga na bude ɲa kitanten ŋa silaminun danŋa ni. Silaminun ga ɲe. A xa n xawa na ŋuru an ga i na buru muru. Yo ga i me ga na burun ko men i di gari katta ga yi. Laga laga na bude kite. Kumbane, insha Allah. Silaminun ŋa laga laga na bude lagana gajaŋe ke di. Faren da ke ko, biran be ga daŋa ka danŋa ni. Ken kota yi, i ga kila terene, wuron ga ro, i soxu. I nda i saxa ma korosi ndana nan buguwa. Ken ga na ɲa Anas ibn Abi Marsad al-Ghanawi. Anas ibn Abi Marsad al-Ghanawi, ken ɲi me a ri volontairement nanti ke,